Artinya jangan sampai kita beranggapan sebab aku berdoa hari-hari akhirnya, nah, berhasil. Sebab aku berdoa tiap malam, tengah malam, akhirnya hutangku lunas. Nah, jangan menganggap doa itu menjadi sebab. Kalau demikian berarti kada paham dengan apa yang dimaksud oleh Allah tentang doa itu. Dari Al-Hikamil Athaiyah, qala al-Imam Ahmad ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarih. La yakun talabuka sababan ilal ata'i minhu, fayaqilla fahmuka anhu, wal yakun talabuka li izharil ubudiyah wa qiyaman bi huquqir rububiyah. Yang artinya, dan jangan adalah tuntutan engkau kepada Allah menjadi sebab kepada pemberian Allah. Maka sedikitlah pemahaman engkau tentang Allah. Dan hendaklah tuntutan engkau kepada Allah itu untuk menampakkan kehambaan engkau dan mendirikan hak-hak ketuhanan. Nah, itulah maknanya hikmah yang ke-166 ini. Maksudnya, la ta'taqid, jangan engkau mengiktikadkan, jangan engkau menganggap, annad du'a sababun fi tahsili matlubik minallahi ta'ala. Bahwa doa itu sebab pada menghasilkan tuntutan engkau dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan mengiktikadkan, jangan menganggap bahwa doa itu sebab untuk menghasilkan tuntutan kepada Allah. Sebab berdoa ini lalu hasil. Nah, jangan demikian. Doa itu jangan dijadikan sebab untuk mencapai tujuan. Nah, sebab berdoa aku akhirnya diberi Allah jua. Nah, itu salah anggap. Jangan dianggap doa itu menjadi sebab untuk menghasilkan tuntutan kepada Allah. Fala tafhamu sirra fi amrillahi ta'ala ibadahu bitalabi wad du'a. Maka engkau tidak paham kalau menganggap doa itu sebagai sebab untuk tercapainya yang diminta kepada Allah, maka engkau tidak paham akan rahasia pada perintah Allah Ta'ala akan hambanya dengan tuntutan dan doa itu. Nah, itu Allah menyuruh kita berdoa, Allah nyuruh kita minta. Nah, itu ada rahasianya. Nah, kalau kita paham, mengerti rahasianya kenapa Allah itu menyuruh kita berdoa, niscaya kita kada menganggap bahwa doa itu suatu sebab untuk hasilnya yang dicapai, hasilnya yang diminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya jangan sampai kita beranggapan sebab aku berdoa hari-hari akhirnya, nah, berhasil. Sebab aku berdoa tiap malam, tengah malam, akhirnya hutangku lunas. Nah, jangan menganggap doa itu menjadi sebab. Kalau demikian berarti kada paham dengan apa yang dimaksud oleh Allah tentang doa itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. لأن الله تعالى لا يأمر عباده بالطلب والسؤال منه إلا لإظهار افتقارهم إليه ولقيام حقوق ربوبيته، لا لأن يتسببوا إلى حصول ما طلبوه. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menyuruh, tidak memerintahkan hambanya dengan menuntut dan meminta daripada Allah, melainkan untuk menampakkannya mereka akan kepakiran mereka, menampakkan akan berhajatnya mereka kepada Allah, dan untuk mendirikan hak-hak ketuhanan. Bukan untuk mereka jadikan sebab kepada hasilnya yang mereka tuntut. Jadi rahasianya Allah itu menyuruh kita berdoa ini supaya kita ni sadar bahwa kita ini kada mampu. Nah, itu ternyata Allah menyuruh kita berdoa itu supaya kita ni tahu diri bahwa kita ini lemah. Allah menyuruh kita berdoa supaya kita ini menyadari bahwa kita ini sangat berhajat kepada Allah. Nah, itu rahasianya Allah menyuruh. Menyuruh berdoa itu. Dan mendirikan hak-hak ketuhanan. Karena Allah itu, hak Allah terhadap kita ini agar kita agungkan, agar kita besarkan, agar kita muliakan. Itu hak Allah. Nah, kalau kita berdoa kepada Allah, di situ ada dua. Satu, kita mengakui lemahnya kita. Yang kedua, kita mengakui kayanya Allah. Nah, komplit sudah tuh. Jadi dengan doa itu ada dua pengakuan yang secara tidak langsung. Secara tidak langsung bahwa kita ini kada mampu, lalu berdoa. Yang kedua, Allah Maha Kaya, lalu kita minta kepadanya. Nah, di situlah rahasianya Allah menyuruh kita berdoa itu. Bukan supaya dijadiakan sebab doa itu untuk mencapai tujuan, untuk meminta-minta sesuatu kepada Allah. Bukan itu rahasianya Allah menyuruh kita berdoa itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, makanya ada hadis yang menyatakan ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadah. Ibadah kan banyak, ada sembahyang, ada baca Quran, ada zikir. Tapi kalau doa itu mukhul ibadah. Doa itu utaknya ibadah. Intinya ibadah. Karena dengan doa itu, nah, kita mengakui dua hal tadi. Satu, kita lemah, kita hina, kita tidak berdaya. Yang kedua, kita mengakui Allah Maha Kuat, Maha Kaya, dan segala-galanya. Nah, itu rahasianya doa. Para muhibbin rahimakumullah. Fahadza fahmul arifina billahi ta'ala wa haluhum. Nah, inilah pahamnya orang-orang yang ma'rifat dengan Allah. Dan demikianlah keadaan mereka itu. Orang yang ma'rifat itu berdoa, inya kada memandang kabul kadanya. Kada memandang kabul kah doaku, kada kah, kada itu yang mereka pandang. Yang mereka pandang bahwa dengan berdoa itu mereka adalah sudah mengagungkan Allah dan mengakui kehinaan dirinya. Fal arifu billah la yanqati'u su'aluhu ilallahi ta'ala wa in a'tahu matlubah. Orang yang ma'rifat dengan Allah itu tidak putus permintaannya kepada Allah, sekalipun Allah berikan yang dituntutnya. Walaupun Allah sudah memberikan apa yang mereka doa itu, tetap mereka minta. Misalnya mereka minta, "Allahumma inni as'aluka sihhata wal afiyah." Ya Allah, aku minta kepada Engkau sihat dan afiat. Diberi Tuhan sihat dan afiat. Kalau pang mereka ampih minta itu, kada, tetap mereka minta. Tetap mereka minta, walaupun sudah sihat, walaupun sudah gagah, sudah kuat, tetap mereka minta, "Allahumma inni as'aluka sihhata wal afiyah." Nah, kada mau istirahat, kada mau berhenti. Nah, lain hal dengan orang-orang yang tidak ma'rifat kepada Allah, mereka itu begitu Allah beri, ampihnya berdoa. Orang banyak bisi hutang, berdoa lawan tu, "Ya Allah, lunasi hutang hamba, lunasi hutang." Tiap malam berdoa, hutangnya lunasan, nya kada berdoa lagi lawan itu. Karena nya menganggap doa itu sebab. Nah, sebab untuk, nah, diberi oleh Allah. Jadi orang arif itu kalau inya minta kepada Allah, "Ya Allah, berilah hamba rezeki." Nah, inya bukan pemberian rezeki itu yang ditujunya. Yang ditujunya tadi ialah menampakkan dia ini perlu kepada Allah, Allah Maha Kaya. Itu yang isinya. Andai kata dia diberi Allah rezeki yang luas, tetap inya minta, "Ya Allah, minta kepada Engkau rezeki, minta berkah rezeki." Nah, tetap minta rezeki kepada Allah. Jadi kada berhenti permintaannya walaupun Allah sudah memberi apa yang mereka minta itu. ولا يفرق بين الإعطاء والمنع, mereka tidak membedakan antara diberi dan tidak diberi. Diberi tetap minta, kada diberi Allah tetap minta. لأن قصدهم بالدعاء إظهار العبودية وقيام حق الربوبية. Karena tujuannya berdoa orang arif itu menampakkan kehambaannya dan mendirikan hak ketuhanan. Jadi bukan hasil yang dituju itu. فيكون عبدا لله في الأحوال كلها كما أن الله ربه في الأحوال كلها. Maka jadilah orang arif itu hamba Allah pada seluruh keadaan sebagaimana Allah itu Tuhannya pada seluruh keadaan. Jadi inya dalam keadaan sakit, hamba Allah. Dalam keadaan sihat, hamba Allah. Dalam keadaan kaya, hamba Allah. Dalam keadaan miskin, hamba Allah. Dan Allah itu waktu inya kaya, Allah Tuhannya. Waktu inya miskin, Allah jua Tuhannya. Nah, jadi lain lawan orang yang bukan arif, orang yang bukan ma'rifat itu. Kadang-kadang orang yang belum ada ma'rifat itu, mereka bertuhan Allah hanya waktu sengsara. Waktu sengsara Tuhannya Allah. Waktu inya lapang bahagia, Tuhannya kada Allah lagi. Dan buktinya mereka kada berdoa lagi kepada Allah kalau sudah dapat apa yang mereka minta. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, ففائدة الدعاء عند العارفين, faidahnya doa itu menurut orang-orang arifin قسمان, ada dua macam. الأول, yang pertama, امتثال أمر الله تعالى بالدعاء, menjunjung perintah Allah dengan doa. Dalam Quran banyak ayat nyuruh, "Berdoalah kamu, berdoalah kamu." Nah, faidahnya doa, satu, kita dapat menjunjung perintah Allah. والثاني, yang kedua, تزيين الجوارح الظاهرة بالعبادة, memperhiasi anggota zahir dengan ibadah. لأن الدعاء, karena doa itu من العبادة, daripada ibadah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, rahasia doa yang tadi sudah, untuk mengakui bahwa lemah dan mengakui Allah itu maha kuat. Itu rahasia doa. Kalau faidah doa, satu, menjunjung perintah Allah, yang kedua, memperhiasi anggota tubuh yang zahir dengan ibadah. Kan doa tuh zikir Allahumma, ya kan, tuh ibadah tuh Allahumma. Kita mengangkat tangan tuh sunat jua, ibadah jua. Jadi dengan doa kita hiasi tubuh kita dengan ibadah dan kita junjung perintah Allah. Jadi kadada urusan nang kabul kada kabul itu, mereka kada mengharapkan itu, kada mengkasat itu, kada. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kada mau busan berdoa. Sudah bertahun-tahun mendoakan kada baik jua, ampih ha. Nah, karena menganggap doa itu sebab, menganggap doa itu sebab. Banyak kita nang berprinsip, beriktikad macam itu. Ada nang berdoa, doa kada pina kabul, ganti pulang doa. Ya, sama aja jua doa itu. Tuhannya ya Allah, doanya nang mana kan nang dibaca? Ada doa Allahumma inni as'aluka ini, ini. Sudah berapa bulan mewiritakan itu, pina kada ada perubahan. Gantiakan pun ke doa nang lain, ada kan nang takuat lagi. Sama aja doa itu. Tuhannya ya Allah jua. Tergantung kita nang berdoa ini. Tergantung kita berdoa. Jadi jangan mengharapkan, jangan menuju doa itu minta agar diberi apa nang diminta, jangan itu. Kalau kaya itu kita kada paham ngarannya. Allah tuh maha tahu dengan kebutuhan kita. Tahu banar Tuhan apa nang kita perlukan. Tahu banar Tuhan apa nang kita perlu, tahu banar. Walaupun kita kada berdoa, mun handak membari, dibarinya. Cuma doa ini hanya maulah gawian kita supaya dapat pahala. Nah, itu. Qala Syekh Abul Hasan radhiyallahu an, "La yakun hammuka bidu'aika az-zufra biqada'i hajatik, fatakuna mahjuba, wal yakun hammuka munajata maulak." Nah, janganlah keinginan engkau dengan doa itu, janganlah keinginan engkau dengan doa engkau itu mendapatkan dengan tunainya hajat engkau. Jangan, maka engkau terdinding daripada Allah itu. Hendaklah himmah engkau, maksud tujuan engkau dengan doa itu munajata maulak, munajah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi jangan lagi kita beranggapan bahwa sebab doa ini, ini, sebab doa ini, ini. Kada usah lagi itu. Pokoknya kita berdoa, setiap waktu berdoa, tujuan kita yang tadi. Wa amma awamun nas ya'taqidun anna du'a sababun fi tahsili muradihim minallahi ta'ala. Adapun manusia yang awam, yang belum diberi Allah hidayah ma'rifah, mereka mengiktikadkan, mereka menganggap bahwa doa itu satu sebab pada menghasilkan tujuan mereka dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu orang awam lagi. Orang awam memang kaya itu anggapannya. Doa itu dijadiakannya sebab untuk mencapai tujuan mereka terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayurakhasu lahum ma la yurakhasu lahum. Memang orang awam kada jadi masalah macam itu. Lain hal orang yang arif. Kalau orang arif itu diturunkan derajatnya di sisi Allah. Kalau orang ini sudah diberi Allah ma'rifat, sudah punya kedudukan tinggi terhadap Allah, berdoa, maulah doa itu sebagai sebab, nah, ini diturunkan Allah orang arif di kedudukannya. Karena dianggap Tuhan kada mengerti lagi ini dengan tujuan doa. Nah, kalau orang awam menjadikan doa sebagai sebab, itu masih dibolehkan bagi mereka. Ujar orang awam, sebab doa ini yang aku menjadi sugih ini. Nah, itu kada apa-apanya orang awam. Kada jadi masalah. Fayurakhasu lahum ma la yurakhasu lahum. Nah, dibolehkan bagi orang awam itu sesuatu yang tidak dibolehkan bagi orang arifin. Lakin tetapi orang awam tadi dibolehkan inya menganggap doa itu sebagai sebab, tetapi bimura'ati syurutihi wa adabihi, tetap dia dituntut untuk menjaga syarat-syarat doa dan adab-adab doa. Jadi orang awam walaupun dibolehkan inya menganggap doa sebagai sebab untuk mencapai tujuannya kepada Allah, tapi tetap orang awam itu dituntut menjaga syarat-syarat doa dan adab-adab doa. Napa syarat-syarat doa itu? Antara lain, an la yas'alallah ma yamtani'u aqlan wa syar'a. Bahwa dia tidak minta kepada Allah yang tertegah pada akal dan syara. Jangan minta lawan Tuhan nang akal kada menerima. Jangan minta. Misalnya seperti ka inzalil ma'idah minas sama. Seperti minta, "Ya Allah, ya Allah, turunkan makanan dari langit," kaya Siti Maryam. Nah, jaka wali ayuha berdoa kaya itu, kada apa-apa. Amun urang awam itu kada boleh berdoa. Nah, atau jangan berdoa kepada Allah yang dilarang menurut syara. Seperti apa? Nah, kasu'alihil maghfirah lil kufar, memintakan ampunan bagi orang kafir, jangan. Itu kada boleh. Orang kafir disambat almarhum, itu kada boleh. Ada yang mengatakan kafir tuh. Ada yang mengatakan kafir kalau kita mendoakan orang kafir dapat rahmat. Kan almarhum itu yang dirahmati artinya. Telah berpulang ke rahmatullah orang kafir. Nah, itu kada masuk dalam syarat doa. Jadi walaupun orang awam, mereka dibolehkan menjadikan doa sebagai sebab, tapi tetap dituntut menjaga syarat doa. Syarat doa dan adab-adab doa itu. Wa min adabihi, setengah daripada adab doa, ay yas'alallah ta'ala ma amarallah bisu'alih. Setengah adab doa bahwa dia minta kepada Allah akan sesuatu yang Allah suruh memintanya. Nah, itu beadab ngarannya. Allah menyuruh kita minta ini, minta ini kepada Allah. Nah, kita lakukan, nah itu beradab. Beradab. Jangan minta kepada Allah nang kada disuruh Allah minta nitu. Itu kada beadab ngarannya. Dalam Quran adalah Allah menyuruh kita berdoa jadi orang sugih, kadada. Kadada. Nah, jadi kita jangan berdoa, "Ya Allah, jadikanlah hamba orang sugih." Jangan. Allah kadada nyuruh itu. Nah, atau misalnya Allah kadada nyuruh agar kita dalam dunia ini mempunyai jabatan, kedudukan, kadada jua. Jadi jangan berdoa, "Ya Allah, jadikanlah hamba ini bupati." Jangan jua artinya, atau pembakal atau apa. Allah kada nyuruh itu. Nah, nang kita minta kepada Allah, yang Allah suruh kita minta. Itu ngarannya beadab lawan Allah. Kaya kita jua misalnya memasani orang, ikam mun handak minta minyak gas lawan aku, handak minta baras lawan aku, handak minta ubat lawan aku. Nah, datang kita ke wadahnya, minta pang minyak gas, nah dibarinya. Minta pang kita ubat, ini disuruhnya minta itu. Nah, kalau kita minta nang lain pada itu, nah itu bisa kada dibarinya dan kada betata kerama. Ini sudah madahkan kalau minta lawan aku ini, ini, ini yang diminta, minta nang kada disuruhnya. Nah, jadi beradab dalam doa itu bahwa kita minta kepada Allah, minta yang disuruh Allah memintanya. Contohnya banyak, kasu'ali dukhulil jannah, minta masuk surga. Nah, itu disuruh Allah kita. Wan najah minan nar, selamat dari neraka, disuruh Allah minta nitu. Wal maghfirah, minta ampunan, banyak banar Allah menyuruh beberapa kali agar kita minta ampun. Wasabatil iman, tetapnya iman. Nah, itu kita minta tambahan ilmu yang bermanfaat. Nah, kita minta kepada Allah hal-hal seperti itu, itu beradab ngarannya. Karena memang disuruh minta itu. Au atau alla kasu'al bil khair indallah. Allah kadada pang nyuruh kita minta nitu, kadada. Kadada. Allah kadada nyuruh agar kita minta panjang umur, kadada. Dalam Quran itu pinanya. Nah, kita handak minta panjang umur, ayuha, tapi ditambahi, ditaklik, digantung dengan kebaikan. Nah, ya Allah, panjangkanlah umur hamba untuk berbuat taat kepada Engkau. Nah, tambahin itunya. Ya Allah, panjangkanlah umur hamba untuk memperbanyak amal ibadah kepada Engkau. Ya Allah, berilah hamba rezeki yang luas untuk beribadah kepada Engkau. Nah, itu ayu ja minta kacam itu, cuma tambahi dengan kebaikan. Atau misalnya kita minta kepada Allah sesuatu, ditambah jika itu membawa kebaikan kepada hamba. Urang handak calon jadi pembakal, ayu ja minta, "Ya Allah, mudahan hamba isuk manang jadi pembakal nah. Amunnya baik lawan ulun, mun kada biar kalah kada papa." Nah, itu bagus banar. Katuju banar Tuhan mun minta kaya itu. Ini kada sampiyan taat samuaan supaya manang aja. Wah, sampai entar supaya manang masuk pemilihan, supaya manang. Mestinya manang jika itu membawa kebaikan. Nah, itu tambahi itunya. Allah katuju tuh. Itu beradab, beradab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadikanlah hamba seorang pejabat ini jika itu membawa kebaikan bagi hamba. Ayo ya. Nah, itu digantungkan dengan kebaikan. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, hikmah yang ke-166 ini, 66 ini, mengajarkan kepada kita bahwa kita berdoa kepada Allah tujuannya adalah untuk menampakkan kelemahan kita, mengakui bahwa Allah itu Maha Kaya, Maha Kuat, dan sebagainya. Yang kedua, kita berdoa kepada Allah itu untuk menjunjung perintah Allah dan memperhiasi tubuh kita dengan ibadah. Urusan kabul kada kabul itu jangan dipikirakan. Jangan dipikirakan. Kabul kah kada kah, jangan dipikirakan itunya. Pokoknya kita berdoa ini menjunjung perintah Allah, memperhiasi tubuh dengan ibadah, mengakui Allah itu Maha Agung, Maha Kaya, dan seorang ini lemah yang hina, kada berdaya. Sudah. Dengan demikian kita menjadi orang yang paham dengan rahasia Allah menyuruh kita untuk berdoa itu.